Í þessu kennslumyndbandi verður farið gegnum hvernig á að nota hljóðbókasafnið. Inni á snjallvefni má finna leiðbeiningar frá hljóðbókasafninu sjálfu það hvernig á að nota appið fyrir Android-tæki. Í þessu kennslumyndbandi ætla ég að fara gegnum hvernig þið nýtið að þið eru með annars konar snjalltæki. Ég byrja því að opna Vavra. Hérna vel ég Safari. Þá opnast hérna leitarglugginn. Ég fer inn á hann og skrái. Og þar með opna síðan. Til þess að hafa aðgang að þessari síðu verður þú að vera með annarkort sjónskerðingu eða greiningu lesblindu og þá hægt að sækja aðgang. Ég fer síðan á innskráningu og skrái inn upplýsingar sem eru kennitala og síðan skrái ég inn lykilorð. Þegar ég búin að skrá inn, þarf ég að samþykkja skilmálana og innskrá. Þá birtist þetta svona. Hérna getið þið séð að ég skráð inn sem dóttir mín í þetta sinn. Hérna birtist möguleikar, þar forsíða, vinsælt, hljóðbókaleit, leiðbeiningar, safnið og umsóknum aðgang. Nú ég komin hérna inn og þá get ég farið í almenna leit. Ég ætla að skrá hérna inn bók. Og áfram til að leita. Og þá birtast hérna bækur með þessu heitum. Og ég ætla að velja hérna ferðin til Samiraka eftir hana Hörpu Jónsdóttir. Og þá byrtast þessi valmöngar. Ég get hlaðið henni niður. Ég get stjörnumert hana sem svona fyrir uppáhalds. Ég get ítt á play og ég ætla að gera það. Ég ítti hérna á play og þá byrtist bókin og þá fæði þessa valmöngar. Ég get ítt á play hérna og ákveði svolítið hraðan og síðan ef ég skrolla hérna niður að þá geti séð kaflana. Þannig að ef að ég vil byrja bara að hlusta á kafla númer 1 að þá geti valið hann og þá byrjar að spilast upplestur úr kafla númer 1. Það sem ég get líka gert að ef ég fer hérna á aðgerðir þá geti séð stillingarnar, hverjar eru uppáhalds, les söguna, sérst bækur sem að hafa verið, ég hef fengið lánaðar og bækur sem eru í láni og ef ég fer á þær, bara bækur sem eru í láni, að þá geti séð bækurna sem eru í láni núna. Maður getur haft 25 bækur í láni hvert mánuð. Það ætti nú að duga svona flestum. Ef ég vil hlaða bókinni niður, þá get ég ítt á þennan hérna takka. Og til þess að hlaða henni niður í mitt tæki. Þetta kannski hendur ef maður með tölvu eða eitthvað þannig. Kannski minna að nota það þegar maður með snjalltæki. Að hlaða niður. Ég get síðan skoða hérna hvað vinsælt og alltaf farið aftur tilbaka á forsíðuna til að sjá möguleika á nýjum bókum. Og benda það að hljóðbókasafnið mjög öflugt í því að setja inn allar nýjar bækur. Það eru oft bækur komnar inn á hljóðbókasafnið þó að séu bara rétt komnar inn í bókabúðunar. En bara gangi ykkur vel og takk fyrir þetta.